Cześć kochani, dzisiaj krótko o popularnych określeniach ilość. Kiedy mowa o ilości, warto podzielić sobie słówka, które nam w tym pomagają, na te, które łączą się z rzeczownikami niepoliczalnymi i te, które łączą się z rzeczownikami policzalnymi. Kiedy mowa o rzeczownikach niepoliczalnych, będziemy używali zwrotów takich jak a lot of lub też lots of w mowie potocznej, more, czyli więcej, less, czyli mniej, much, czyli dużo, too much, zbyt dużo, too little, zbyt mało oraz little, ponieważ to jest mała ilość. Ewentualnie enough, wystarczająco, not enough, niewystarczająco. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczowniki policzalne, to możemy stosować tam zwroty takie jak a lot of lub też lots of i to oznacza dużo. Możemy używać more, czyli więcej, fewer, czyli mniej, few, czyli kilkoro, małą ilość, many, czyli wiele, too many, za mało, zbyt mało, too few, również zbyt mało, przepraszam, too many to było za dużo, a too few to było za mało, czyli jest kilkoro, kilka czegoś lub kogoś, ale jest to za mała ilość, jest to mniej niż nam potrzeba. Ewentualnie enough, wystarczająco, not enough, niewystarczająco. Zauważcie, że jeżeli chodzi o zastosowanie tego, to wygląda to następująco. I have a lot of time, a lot of friends. Mam dużo czasu czy przyjaciół. I have lots of time, friends. Mam dużo czasu, przyjaciół. I have more time. I have less time. Mam więcej czasu, mam mniej czasu. To będzie się tyczyło rzeczowników niepoliczalnych. I have some time. I have some friends. Mam trochę czasu, mam trochę znajomych, przyjaciół. I have more friends. I have fewer friends. Ja mam więcej przyjaciół, ja mam mniej przyjaciół. More i fewer dotyczy rzeczowników policzalnych. Ewentualnie I have a few friends. Ja mam kilkoro przyjaciół. I have a little time. Ja mam jakąś małą, ale wystarczającą ilość czasu. I have too much or too little time. Ja mam zbyt dużo lub też zbyt mało czasu. Łączymy z rzeczownikami niepoliczalnymi. I have enough time. Ja mam wystarczająco czasu. I have enough friends. Ja mam wystarczająco przyjaciół. Sprawdźmy, jak może to wyglądać w zdaniach przeczących. Możemy na przykład powiedzieć I haven't got a lot of time, a lot of friends. Ja nie mam dużej ilości czasu czy znajomych. Ewentualnie I haven't got lots of time, lots of friends. Mogę też powiedzieć I haven't got more time, less time. Ja nie mam więcej czasu, ja nie mam mniej czasu. Ale z rzeczownikami policzalnymi I haven't got more friends, fewer friends. Ja nie mam więcej, czyli większej ilości przyjaciół lub też mniejszej ilości przyjaciół. Ewentualnie, gdy czegoś mamy zbyt dużo lub zbyt mało, powiemy I haven't got too much time. Ja nie mam za dużo czasu. Too little time. Ja nie mam za mało czasu. Ewentualnie I haven't got much time. Ja nie mam dużo czasu. I haven't got little time. Ja nie mam mało czasu, czyli jakiejś małej jego ilości. A przy rzeczownikach policzalnych powiecie z kolei I haven't got too many friends. Ja nie mam zbyt wielu przyjaciół. Ewentualnie I haven't got many friends. Ja nie mam wielu przyjaciół. Lub też I haven't got too few friends. Ja nie mam zbyt małej ilości przyjaciół. Co jeszcze? Możemy powiedzieć o tym, że mamy niewystarczająco czegoś. I tu będzie podobnie. Czyli I haven't got enough time, enough friends. Ja nie mam wystarczającej ilości czasu lub przyjaciół. Ewentualnie I have not enough time. I have not enough friends. Co będzie znaczyło to samo. Możemy także w odniesieniu i do rzeczowników policzalnych i niedopoliczalnych używać słówka any. I haven't got any time. I haven't got any friends. Ja nie mam żadnego czasu. Ja nie mam żadnych przyjaciół. Natomiast w pytaniach będziemy na przykład mówili have you got a lot of time, a lot of friends? Czy ty masz dużo przyjaciół, dużo czasu? Lots of time, lots of friends?
to samo. Have you got more time? Less time. Czy ty masz więcej czasu? Mniej czasu. Have you got more friends? Fewer friends. Więcej przyjaciół? Mniej przyjaciół. Have you got too much time? Too little time. Czy ty masz za dużo, za mało czasu? Ale have you got too many friends? Too few friends. Czy ty masz zbyt wielu lub za małą ilość tych przyjaciół lub innego rzeczownika policzalnego? Have you got enough time, enough friends? Czy ty masz wystarczająco czasu, wystarczająco dużo przyjaciół? Have you got any time, any friends? Czy ty masz jakikolwiek czas, jakichkolwiek przyjaciół? Ewentualnie, have you got a little time? Have you got a few friends? Czy ty masz trochę, jakąś małą, ale wystarczającą ilość czasu? Ewentualnie przyjaciół? Jak widzicie, wymaga to pewnej praktyki, dlatego mocno trzymam za was kciuki i pozdrawiam serdecznie.